Belai kakjangma hambaya faru puilawano. Dini jeng ojagawo bubagrani dagi mungbai 60 Kanchanpur Assembly wo ano observers namro hojakmani yagolo ang tini ora puila phaika. Engka ojagaw jeng tini belai kheno ani khadumani bo tongo. Chini takuk Philip Riang norok nugui tongo bono. Bini nok nukungo tabuno jora belai pai yang tongo jora wo kha khammani kok bini bufa o sungsarno yakari thangka miani sarigo. Engka abuhai hinpano paithakni choba khlailainyani bubagraja samani one last fight khlailaisine hinai jeng kogri laijak tongo yaphangni simi bubagrano logirine hinai kaham hamia bebag jorawono jeng bubagrano logiri thanai ma haithino abuk belekhena khaplum laijak chini ojagani youth rok ojagani tipra motha rok TWF rok TF rok jottono thansa khai yakri selai samung tanglai tonglayo tai khanani sal 7 tarik o jaga Kanchanpur ni 60 Kanchanpur Assembly ni jalan mutam sing mabo Gosiram parani ground no kaisa kotor kuthumung pandang nai a kotor kuthumung pandawo chini mayagrang bubagra phai tongo aboni bagai o Kanchanpur Assembly ni bebak khajani takuk tai bukuk songno belai khe kha kahambai jeng lamsogo tai kok kasaro please norok khanani jorawo bubagrano logirui norok jotono palkhe phailai tai jeng ojagaw chini takuk Philip Riang no jeng keplai khlaimani abo bubagrano keplai khlaimani khlainai tai ojagaw ang sikang rogo ano baksa messenger rogo text khaika kebo WhatsApp rogo text khaika je chini ojagaw confusion ngui tongo jeng je bubagra ni bodol sabo bubagra ni mari tamo baksa ambage ajagaw ang kok clear sananayo je bubagra ni mari amutui mari tai bubagra ni chongjak Philip Riang chini takuk ajagaw tai kuno confusion kri bubagra khana abon bisingono norok ang tekaisa khana ka je to sarmazaro TSP ni abu bubagra ni bodol ni saur nei engko o jaga kok ngka ang obviously srai khaini nayo je jagawo sekango TSP ni registration by ADC election jorao basakha hinpano ajoro tipra mothani registration krin bagi TSP by khlai pano tipra mothano engka a tipra TSP ni je president ngkai borom ngrang chini Chittoranjan Debborma je Chittoranjan Debborma boni je se tipra mothani ngri ba candidate ngri basa ui tongo ngkai ajaga tai kuno confusion kari ambasawo borom ngrang Chittoranjan Debborma TSP ni president bokhut TSP ni ticket by basaya bubagrana hamjakma by bubagrani kok by bubagrani tipra mothani ticket by no bo candidate basai tongo abon bagi ani khajani takuk tai bukuk song o Kanchanpur ni bororok nang okok no kasarna nayo je nor okok no kasarna nayo je nor kisi sapa no confusion tangdi bubagra khna phai tongo ar je baksa sumung je bubagra ni soi borok sabo hangkai nor khna ni salo srai ingnai Gosiram ni ground no Gosiram parani ground no norok phai ke no nuk phai nai je bubagra jebi ni candidate bonono logiti program khlainai bonono logiti campaign khlainai bini bagini kok sanai aboni bagai norok lukurok o Kanchanpur ni bebak tongnai rok norok kisi sapano khao mithikma kari khai khana bubagrani mokolni mukti hunani lama norok phailaidi bubagrani bisingti je ting thanchani lama himlainai mane akok no wanchui norok phailaidi bubagra o Kanchanpur area ba o area wo jeng sekang rogo bang tabu muitu tongu je bru settlement ni matter tilai je puru lahar kasu lai tonglayo apuru mairum burung tubuka araboni solution bubagrano tubui dikha tabu kubangma jaga ono hamari khlai jagi tongo abon bagai kubangma bodol rok je sekpano chini dofani hamari khlai nei hin sateng norok ata talota thangdi bubagrani kubui lamo bubagra hangkai je sawo abo kubui bokhabai no khlayo kubui kok baino sao botai kubui hamjak ma baino bo samung tangu abon bagi oro kuno confusion kri kaya abono khanani sal chini o Kanchanpur ni Gosiram ground no kaisa ketal lai buma suileinai a ketal lai buma wo norok borok di yapri ni mari tongnani ingtheng norok borok ni hamjak mung aro phainani ingtheng ambagi norok nang jur khayei ang yak jur khai ko bogo khanani sal seng keplai ni sal khanano seng puilani bijoy misil khlai pailai nei a kok sang norong thani kasaro chini Philip Riang no seng keplai khlai mane ortho abono ungnai je bubagra seng no hamjak mani seng borom likha chini takuk Philip Riang no khanani salo logiri lai phailai mane ortho abono ungnai seng bubagra ni dagi mung no gosiui na ho bubagra ni dagi mung no seng hamjagu bubagra ni kok no seng noria seng tofano hamjago abon bagi bubagra ni je songjak
candidate bonono jeng paldi laini hini khana bubagran logi appreciation bagi naru jotono phaile jadi jotono belai belai hambai bubagra ayuglok tung tipra motha ayuglok tung philipriang keplai ingthang